Riigikogu valimisnädalal Tallinnas on avatud 24 valimisjaoskonda. Tallinna linnamuuseumidel on nii palju näidata, et esmakordselt korraldatakse neis lastele koolivaheajal huvitavaid lastelaagreid. Me ka meisterdame lastega nukud selleks, et see nukumäng ja et teatri tegemine jätkuks ka kodus, et kõik lapsed saavad siis enda meisterdatud nukud koju kaasa. Tere õhtust! On 22. veebruar ning eetris on Tallinna uudised. Täna on üle-euroopaline kuriteohvrite toetamise päev. See on võimalus meenutada seda, et ka vägivald peredes on kuritegu. Ohvriabi on meil juba suhteliselt hästi tegutsev, kuid paraku jääb vajaka vägivallatsejate karistamisest. Möödunud aastal pöördus 1917 naist abi saama naiste tugikeskustesse. See arv on mõnevõrra vähenenud. Ent see on nagu jäämäe veepealne osa, sest paljud naised kas ei oska, ei julge või ei taha abi otsida. Kõige olulisem on sellest endiselt ja jätkuvalt rääkida, et ükskõik mis muud teemad ka ühiskonnas on pildis, siis alati ka perevägivald, lähisuhtevägivald, vägivald üleüldse, naistevastane vägivald oleks meil nende teiste teemade kõrval samuti pildis. Oluline on teada, et abi on olemas. Ohver ei pruugigi aru saada, et ohver on. Lähtutakse loogikast, et perekonnas tuleb ikka tülisid ette ja küllab ka füüsilisi tõuklemisi ja rüselemist. Ohvriabi töötajaile teevad rõõmu need naised, kes on tulnud välja pikaajalisest vägivaldsest suhtest. Vägivald on vaikimisi tolereeritud, kuna seda ei karistata piisavalt. Vägivaldsest suhtest väljumine on naise ja laste jaoks kõige ohtlikum aeg nende elus. Vägivallatseja näeb, et kontroll kaob ära ja siis ta võib halvemal juhul tappa ära nii naise kui lapsed ja taga tippuga enda. Täna on üle-euroopaline kuriteo ohvrite toetamise päev. Sel puhul on paslik korrata üle kohad, kust saab vajadusel abi. 116006 on Sotsiaalkindlustusameti ohvriabi kriisitelefon. Sealt võiks ohver alustada ja saada nõu, kuhu pöörduda. Ta koosneb sellistest baasteenustest, nagu see sama ohvriabi kriisitelefon 116006, mis on aken meie teenustele. 116123 numbrilt saab aga hingelist tuge. Palunabi.ee leheküljel saab nii teavet kui ka vestelda. Lasteabi.ee leheküljel saab samuti tekstivestlusi pidada. Vähem kui nädala pärast, 27. veebruaril algavad Riigikogu järgmise koosseisu valimised. Valimised kestavad 27. veebruarist kuni 5. märtsini. Tallinna uudised uurisid, mida peaks meeles pidama, et valimisnädalal Tallinnas kõik ikka ladusalt sujuks. Elektrooniliselt on võimalik hääletada juba kella 9.27. veebruari hommikul ööpäev läbi, kuni valimisnädala laupäevani välja. Aga neile, kes soovivad pabersedelil oma hääle anda, neile avatakse Tallinnas 24 valimisjaoskonda. Jaoskonnad avatakse päeval kell 12 ning on avatud õhtul kella 8. Kas ma saan oma häält muuta? Oma elektrooniliselt antud häält on võimalik muuta kuni laupäeval kella 20. Hääletades elektrooniliselt ja kui kodanik leiab, et ta siiski soovib veel kord oma häält muuta, siis ta saab seda teha pabersedelil tulles hääletama valimispäeval 5. märtsil. Millised on aga läbi aegade olnud tüüp vead, mida inimesed valimiste ajal on teinud, mida nüüd saaks vältida? Paneme südamele võtta kaasa kehtiv pildiga isiku dokument, et isik oleks võimalik tuvastada. Näiteks kehtiv ID-kaart, juhi luba. Teiseks, kui inimene hääletab ja märgib enda kandidaati hääletamissedelile, siis me palume seda teha võimalikult selgelt loetavas kirjas, sest et valija tahe peab olema ühemõtteliselt tuvastatav. Seetõttu on kehtetud sellised sedelid, kus on läbi kriipsutused, ülekirjutused. Kui selline olukord juhtub, et inimene näiteks on numbri valesti või ebaselgelt kirjutanud, siis see ei ole probleem. Tuleb võtta oma hääletamissedel ja minna jaoskonna komisjoni liikme juurde ja küsida endale uus sedel.
Tallinna linn on valimispettuste riskid maandanud, aga kutsub inimesi siiski üles olema valvsad. Hääletuskabiini tuleb minna üksi. Erandiks on erivajadusega inimesed, kui valija vajab liikumisel abi. Samuti ka kodus. Kui keegi mõjutab teid valima kellegi poolt ja te ise kahtlete, siis leidke see aeg, et hääletada siiski privaatselt, toetudes oma siseveendumusele. Häälte ostmine on lubamatu. Kui teil üritatakse mingi hüve soodustuse eest paluda hääletada kellegi poolt, siis tuleks sellest anda viivitamatult teada politseile. Kuidas majandada restoranides nii, et mitte ühtegi jäädet ei tekiks? See on täiesti võimalik. Tallinnas käisid külas oma ala professionaalid Taanist ja Londonist, kes jagasid meie restoranipidajatele teadmisi, kuidas oma äri jätkusuutlikumaks muuta. Muuseas räägiti ka sellest, kuidas on võimalik pidada restorani, kus ei ole mitte ühtegi prügikasti. Kuulsad Kopenhaageni ja Londoni kokad Mäed Akadeemiast jagasid Tallinna restoranidele nippe, kuidas vähendada ja vältida kahju, valides, mida me kasvatame ja kuidas sööme. Kuidas oma arusaama loodusest ümber kujundada ja suhteid tarnijatega toidu ostmise kaudu uuesti määratleda. Ja kui me tahaksime olla lõpuni keskkonnasõbralikud, siis meie eesmärk peaks olema oluliselt vähendada liha ja ka tegelikult kalakogus, mida me täna serveerime. Kõik meie tooraine on siis koostatud selliselt, et me ohustatud liike ei tarvita, meie kala on MSC-sertifikaadiga, me kasutame tooraine, mis tuleb kohalikalt talumeestelt, et me tahame teha nii palju teadlikke otsuseid selles maailmas, kui me oskame. Tallinna restoranides on tänasel päeval suurimaks väljakutseks see, kuidas kasutada kõrvalprodukti ülejääke võimalikult efektiivselt ära, et mitte miski ei satuks ilma põhjuseta prügikasti. Londonis tegutseva restoran Siloköögis aga ei saa sellist kiusatustki tekkida, sest seal lihtsalt polegi prügikasti. It is truly ambitious to not have a bin. I challenge anyone to not have a bin for a day or a week, and you'll realize how difficult it is, but also how liberating it is. Jätkusuutlikkus on üle maailma muutunud väga populaarseks ning ka üha enam kliente otsib menüüst teadlikult just keskkonnasäästlikumaid toite. Põhjuseks on inimeste aina suurenev teadlikkus. Inspiratsioonipäeva puhul pakkus Loore Bistro tavapärasest pisut rohelisemat toitu. Täna me oleme natuke rohkem rõhunud just köögiviljadele ja täna natuke vähem liha. Ja siin on väga isuäratav näeb välja see, siuke ilusad värvid, oranji näen seal, et see on hummus või mis, millega seal tegu on? See on Allan Romesco kaste, mille peal on siis maapirni kõrvitsa salat, marineeritud shiitake seeni ja natukene liinaseemneid. Kopenhaageni toiduprofessionaalid soovitavad eelistada koha peal toodetud toorainet, mis on ka bioloogiliselt mitmekesine. Oluline on toitu mõtestatult planeerida, valmistada, säilitada ja tarbida. If you want to have sustainable food, it's also enjoying food. It also means very interested being food and also educate yourself and enjoying it. And then you tend to waste less if it tastes much better. Täna oli esimene kord, kui Mäed Akadeemia meeskond tõi Eestisse oma praktilised kogemused ja oskused maailmatasemel koolitajatena. Majanduses valitsev ebakindlus on vähendanud kinnisvara valdkonna tehinguaktiivsust ja suurendanud müügis olevate järelturu korterite arvu. Kas kahanenud ostuhuvi tõttu jätkub turu jahenemine või püsib kinnisvara hind muutumatuna? Eksperdid ennustavad, et suvekuudel on oodata siiski hinnalangust. Majanduse jahenemine ning sellest tingitud Euribori järsk tõus mõjutavad nii kinnisvara arendajate kui ka koduostjate ja müüjate kindlustunnet ning käitumist. Aasta on kinnisvara tehingute osas alanud vaikselt ning peamärkamatult on toimunud ka 5-10% kinnisvara hindade langus. Täna me oleme olukorras, kus kinnisvaraturg on teatud mõttes ootel. Ootel on siis nii müüjad kui ostjad. Ostjad ootavad paremaid hindu ja paremaid tingimusi müüjad ootavad, et ega midagi hullu nagu toimuma ei peaks. Täna me oleme kinnisvaraturul suhteliselt kriisi põhjas. Ootame kevadet, et siis võiks ju asi paremaks minna. Tarbijate kindlustunne on ka hetkel veel põhjas, kuid me näeme sedagi, et seal toimub selline kerge paranemine. Selles, millises seisus on kinnisvaraturg praegu, on analüütikud samal seisukohal. Kuid selle osas, mis on ees, ollakse teatud aspektides veel eri arvamusel. Kui vähisõnul on kriisi põhi juba käes, siis Toompark usub, et selle aastal on küll seis, millest hullemaks enam ei lähe, kuid see pole veel käes. Et mingeid äkkilisi muutusi kinnisvaraturult eelkõige siis hindades ootama ei peaks,
me ei näe kinnisvaraturu müügi poole peal paanikas müüjaid, kes siis peavad kinnisvara müüma või muidu surevad. Hindade osas ma muidugi nii optimistlik ei oleks, et nad paigal seisavad. Hinnad seisavad paigal pigem hinnakirjades, aga allahindlused räägitakse läbi nelja silma all, ehk siis nõupidamiste laua taga. Eks siin mõningat kauplemisruumi on. Kauplemisruumi on hetkel rohkem kui eelmisel aastal ning seda ka uusarenduste puhul, kus tehakse aegajalt näiteks soodustusi nagu köökpainipaik või parkimine hinna sees. Kauplemisruum annab aga lootust, et osade korterite puhul näeme siiski ka hindade langus suveks, mis mõne optimistlikuma prognoosi järgi võib olla isegi 20%, kuid mitte kõigi korterite puhul. Praegu on ju juba tükka aega olnud tehingute arvu langus ja tavaliselt siis hinnalangus jõuabki sellele viitega järele, nii et põhi võib suvel ära tulla küll. Ja? Ja mis tüüpi korterite puhul seda põhja võime näha? Eelkõige kindlasti remonti vajavad korterid, mis asuvad nii-öelda mägedel. Seal juba praegu see hinnalangus toimub. Ostjad on endiselt ootel, et näha, kui kõrgele tõusab Euribor ning kus see seisma jääb. Usutakse, et see võib aga suveks tõusta koguni 3-4%. Mõlemad analüütikud usuvad, et järgmisel aastal võib näha Euribori tagasihoidliku leevenemist ning seejuures ka vaikset majanduse taastumist. Tallinna muuseumid kutsuvad lapsi kooli vaheajal laagritesse. Esimese kuni kolmanda klassi õpilased saavad osa salamaailmast, otse ja vahetult ise kõiki oma kätega proovides. Projektis 8-1 hoobiga osalevad algaval koolivaheajal 8 vanalinna eriilmelist muuseumi. Kõikides toimuvad lastele erinevad tegevused. Laager toimub neljal päeval, 28. veebruarist kuni 3. märtsini. Ja igal päeval saavad lapsed käia kahes muuseumis ja vahepeal saavad muidugi ka lõunat süüa koos väikese magustoiduga. Pikal tänaval asuval ajaloomuuseumi hoonel on vanust 600 aastat. Maja on täis salapära ja põnevaid ruume. See annab võimaluse otsimismängudeks. Sel korral siis Eesti ajaloomuuseum otsib lastega salapäraseid laekaid, lohe Gildi Gilberti laekaid ja lahendame siis nendes olevaid ülesandeid. Ja lisaks oli plaanis teha ka üks otsimismäng. Põnevaid ettevõtmisi pakub Nunne tänava nukkuteatrimuuseum. Siin saavad lapsed nukke katsuda ja nendega isegi mängida. Lisaks nukkudele tutvustatakse omamoodi põnevat materjaliteatrit. Ja kõigest sellest, mida nad siis õpivad siin selle ringkäigu käigus, siis valmivad väikesed lavastused. Et lapsed saavad siis väikestes gruppides teha oma lavastused. Aga see ei ole ka veel kõik, et tegelikult me ka meisterdame lastega nukud selleks, et see nukumäng ja et teatri tegemine jätkuks ka kodus, et kõik lapsed saavad siis enda meisterdatud nukud koju kaasa. Neid nukkusid, mis on klaasi taga, mõistagi katsuda ei saa. Küll on oolsad nukumeistrid valmistanud palju nukkude koopiaid. Nendega on tegelikult võimalik lastel ka mängida ja ka neil, kes tulevad niisama muuseumisse, ka neil on tegelikult võimalik nende nukkudega mängida. Päris seda ei ole, et läheksite siit ära niimoodi, et ühtegi nukku oleks katsunud, et ikkagi igast nukuliigist on päris mitu nukku, millega on võimalik ise ka mängida. Lastele mõeldud laagri eestvedaja Anu Kohal usub, et taoline ettevõtmine kasvatab tulevikus muuseumidele juurde külastajaid. Igasugune tegevus lastega kasvatab meil sellist teadliku muuseumi külastajat ja ma usun, et muuseumi külastatavus ongi tänu nendele laagritele ja ka haridusprogrammidele, mis me lastele teeme, on kindlasti tõusnud. Lapsed räägivad lastele ja tullakse koos vanematega. Ja kõik tegevused toimuvad vanalinnas 1 kilomeetri raadiuses. Järgmine sarja 8-1 hoobiga muuseumilaager toimub aprillikuu lõpul. Ja nüüd vaatame üle ilmaennustuse. Öösel vastu neljapäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -11 kuni -13 kraadi. Päeval pilvkate tiheneb ning pärast lõunal hakkab lund sadama, võib ka tuisata. Puhub lõuna ja edelatuul puhanguti 12 kuni 14 meetrit sekundis. Külma on 3 kuni 5 kraadi. Reedeöösel on ilm pilves, sajab lund ja võib peidi tuisata. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, hooti sajab ka vähest lund. Tuul pöördub kirdesse 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-1 kraad. Öösel vastu laupäev on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Külma on -7 kraadi.
Päeval on ilmpilves selgimistega, hooti võib sadada ka vähest lund. Õhutemperatuur on -3 kuni -4 kraadi. Need olid Tallinna uudised 22. veebruaril. Vaadake meid ka TV3 Play järelvaatamisest. Ilusat õhtu jätku ja kohtume homme kell 18.15.